Un dan wist ekj, daut daut doonen kaun ekj selfst nich, daut ekj woa jerat woaren. Oba daut ekj daut dan must kloa haben, daut Jesus Christus, hee haud sikj fa mie aun daut Kjriez loten näajlen. Un derch daut, daut es, wua ekj dan kaun jerat woaren, wan Jesus Christus daut haud betolt fa mie. Wie freien ons, daut jie hia met ons sent. Wie freien, daut du hast hia jeklikjt opp dit Video. Wie wellen eemol, well wie een Zeichnis haben vondoag von Corny Thiessen hia. Corny, west du eemol veleicht die doastalen, wäa du best, wua du best oppjewossen, veleicht eemol, veleicht diene ieeschte Joaren em Läwen een bät vetalen, wäa du best? Jo, ekj sie Corny Thiessen. Oppjewossen sie ekj bie Mexiko, Cuauhtémoc, Campo 1,5 C. Ekj sie daut 11. Kjint von miene Elren. See hauden 13 Kjinja. Un eent doavon wia jestorwen, aus ekj kjlien wia, hab ekj nich kjanen jelieet. Oba jo, wie wieren acht Junges un vea Mejalen. Un wie sent noch aula em Läwen. Nu sent wie hia, nu hab ekj fa daut haulwe Läwen hab ekj en Mexiko jewont un dan nu daut aundre haulwe Läwen dan nu hia en Alberta. Jo, wan wie denkjen, wie hia en soo, dise Tiet, wua wie nu sent, daut es noch eefach kolt, nä? En Mexiko, doa es daut väl woama, but anyway, jo, eemol, veleicht kaust du eemol sajen, waut hast du krakjt fa Schoolen jehaut? Un waut, de Schoolen, waut du haudst, jleichst du no School gonen? Haudst du een Desire no School gonen? Ooda woo jinkj die daut enne Schooltiet? Well, daut, weetst, daut Lieren jinkj mie scheen, oba ekj wull noch emma een bät wieda unja komen. Ekj wull emma een bät mea Kjennis doa unja kunnen, daut weet ekj noch met miene Oppwaussiet. Un jo, ekj weet daut noch, daut doa wia emma een Kjint, waut doa bäta kunn aus ekj. Un ekj wull noch emma seenen, daut verbie to kjennen, un daut vebrocht ekj nich. Mie haft daut scheen jegonen, no School gonen. Ekj hab nich sea huach School jehaut. Ekj sie sas Winta no School jegonen un ekj hab jelieet läsen, schriewen un räakjnen, daut hab ekj jelieet. Oba siet daut, de Schoolen hauden nich väl waut mea to beeden, aus de Tiet, wua wie oppwaussen deeden. Un jo, daut haft mie vondoag uk väl jeholpen. Ekj hab, wan ekj nu een Buak näm un ekj läs, ekj kaun daut läsen. Jo, ekj hab Huachdietsch jelieet, oba daut Huachdietsch es bie mie nich sea, daut es bie mie nich sea deep benn. Ekj kjrie nich sea väl rut von Huachdietsch. Na, lota kjeem je daut mol opp, daut eena kaun aunfangen met Plautdietsch to läsen. Un Plautdietsch, dan interessieet mie daut sea un dan hab ekj väl wieda jeläst. Sea goot. Jo, ekj weet daut noch mol, waut ekj daut aunwort, daut eene plautdietsche Bibel jeef un doa mol läsen, woo kloa Dinja doa wieren, nä? Oba jo, daut es goot doa. Un kaust du eemol sajen, veleicht von diene Jugendjoaren, veleicht een kjlien bät, woo jinkj die daut en diene Jugendjoaren? Un jo, de ieeschte Joaren, veleicht waut jie befriet sent. Kaust du eemol een kjlien bät bloos doa met? Wie sent, see, miene junge Joaren, fua wie fa vea Sommren no Ontario dan schaufen. Un wie wieren eene groote Famielje. Un doa fuaren Buckeljohn plekjen, Gurten plekjen. Ekj jleew, daut deed sea goot fa miene Elren, wua financially wia daut goot fa an. Un ekj hab miene junge Joaren von junk aun, wua ekj jleew, miene Elren, dee haben emma daut baste jeprooft fa ons, waut see kunnen. Oba ekj wudd sajen, daut ekj selfst derch aundre, wua ekj dan von sea kjlien aun funk ekj aun to schmeekjen. Ekj sach mie mien Voda siene Zigoaren un stool mie von dän Pakje Zigoaren un dan es daut, hab ekj veleicht von, ekj wudd sajen, von 8 ooda 9 Joa oolt wia ekj. Un soo es daut wieda jegonen un kjeem en daut Jugendläwen aun un doa funk je daut dan uk krakjt soo aun aus daut Jugendläwen wia. Wie haben väles derchjegonen derch de Tiet, wua ekj sie en de Jugend jewast. Ekj sie veleicht bie 7 ooda 8 Joa mank de Jugend jewast. Un doa bleef daut Drinkjen un daut bleef je aula nich ut. Un äwa däm dan haud ekj miene Mejal jefungen. Un aus ekj dee dan ieescht haud jefungen, na, dan kjeem daut bat doa, daut wie wullen ons befrieen. Un 2001 kjeem daut dan, wua wie dan ons eenich worden un dan jinjen wie de Taufe derch un befrieden ons doa. Soo aus de Tiet dan wieda jinkj, dan kjeemen de Kjinja en de Ehe nenn. Un freiden wie ons uk sea too, oba Irjenteena Wajch, ekj wia een sea dolla Foara, waut ekj lota hab ekj väl mol noch beschot, waut daut es, un wua ekj wudd sajen, väl mol, wan de Kjinja schlemm wieren, wan wie unjawäajes, wan wie foaren deeden, ekj wia eenjemol soo doll, ekj hilt ieescht mol stell un ieescht mol de unjawäajes, ieescht mol schachen, de stell moaken un dan wua wie wieda foaren. Un daut es bloos eemol een Poat von mien Läwen, wua ekj sie wieda jekomen. Un kaust du eemol mol metdeelen ons, woo kjeem daut, daut de Heilje Jeist aunkloppen deed, woo kjeem daut, daut du die hanjeefst no Jesus? Like, woo, daut du die bekjieescht? Kaust du eemol een kjlien bät metdeelen, woo daut krakjt passieed? Wan ekj een kjlien bät trigjgonen doo, aus wie ons befrieden, un doa wort ekj, aus wie hia wonden, doa wort ekj een von enne Jugend, wua veschiedne Dinja waut enne Jugend aungonen deeden, dan hab ekj miene Fru mea mol vetalt. Un wie haben ons unjahoolen un jesajcht, dit saul bie kjeenmol nich, wua onse Jugend saul nenkomen. Dit es, wua wie bennen läwden. Väl, väl Schwienerien, waut et dan jäwen deed. Un dan bäd wie aul, daut wie nich en soone, wua wie sent bennen jewast, doa well wie nich onse Kjinja bennen haben. Un de Kjinja, dee wieren dan noch nich soo oolt, onse Elsta, jleew ekj, woat sennen bie 10 Joa jewast. Un dan opp eemol wort daut hia un soo jesajcht, daut hia un soo wia een Owentjoakjen un daut wia eene Persoon, waut ekj dan goot kjanen deed. Ekj haud von, soo aus ekj aul säd, daut wie wieren Ontario jefoaren un doa fa de Sommren jeschauft. Un von doa haud ekj dän mol kjanen jelieet. Un nu kjeem dee hia aun, waut hia, un dan säd hee, dee haud hia Owentjoakjen, un wie jlikj mol wullen komen. Un dan foaren wie doa soo to dise Owentjoakjen. Un dan feeld sikj daut doa soo oppjenomen, dän Owent aus wie doa wieren. Un dan dän näakjsten Sindach, dan, aus ekj dan to Sindach kjeem, dan wia ekj hia fa Sindach uk noch. Un dan fua wie doa wada han to Kjoakj. Un dan, jo, dan hauden see doa, ekj jleew daut wia veleicht wia daut jrods Arntedank, dee hauden doa aulemol Meddach bie de Kjoakj. Un daut wia ons aulemol een bät waut Framdet. Un wie bleewen dan jlikj, dan fua wie doa fuat. Oba wie hauden dise Leew eemol jefeelt un emma wada, waut wie trigj kjeemen doa han. Wie kjeemen emma wada trigj doa soo no de Kjoakj, daut de Leew waut doa wia, daut späad sikj soo, daut dreef ons bloos emma wada trigj. Un soo bleew wie doa. Un dan haud ekj noch emma de Jedanken, na, daut, waut schot daut, wan eena Bia drinkjen deit? Waut schot daut, wan eena schmeekjen deit? Un wäajen daut wia eemol von junk aun haud ekj daut jehaut. Un daut wia soo von mien Jewessen, daut nervt mie, daut bothert mie nervt. Oba dan wia daut dän eenen Wäakj, aus wie aul, wie wieren aul veleicht fa een poa Moonat jefoaren, un doa wia dee, waut doa dan de Leira wia, dee funk dan een Dach, aus see mol wudden kjennen äwakomen. Un daut wia mie sea waut Framdet. Bie däm wia wie aul bie 11 Joa befriet un daut nu ne Prädjalied wullen no ons komen, noch kjeenmol nich haud wie Prädjalied to Jast jehaut. Un nu wullen ne Prädjalied no ons komen, oba jo, ekj säd, jo, well, ekj kom äwa. Un dan kjeem dee äwa un dan derch veschiedne Unjahoolungen, waut wie hauden, veschiedne Froagen, waut ekj am froagen deed. Eent von dise Froagen wia dan, wua ekj am froagen deed, waut daut schoden deed, noch mol een Bia uttodrinkjen. Un waut hee dan to mie säd, daut hee wist goanich, aus hee mie kunn sajen, daut waut schoden deed, oba hee haud noch kjeenmol nich jeschmakjt un am haud noch kjeenmol nich aun dän jefält. Un daut späad sikj mie soo, aus aun daut something eent, wua daut räd to mie. Von doa soo wieda, wan ekj mie een Bia haud jekoft, wan ekj een opmoaken deed, dan kjeem dee Stemm emma wada, daut ekj daut en mie gaunz kloa hieren kunn, daut ekj haud et noch kjeenmol jeprooft un mie fält daut doa nich aun. Un dan docht ekj soo, na, dan fält mie daut oba uk nich aun. Un mie funk daut aun, een Stich to woaren. Un äwa däm Wajch wort ekj bloos eemol aun, daut dit es waut en mien Läwen, waut nich stemmt. Dit jehieet sikj nich to mien Läwen. Un soo fungen mie mea Dinja aun. Derch de Bootschoften to hieren, worden mie Dinja kloara, waut ekj dan vestonen kunn. Un ekj wort, doaderch wort ekj aun, daut de Mensch, dee must sikj eemol bekjieren. Un fa mie, daut wia je soo, wie wieren eemol de Taufe äwajegonen un irjent Wajch, wua ekj han wudd bejriepen, daut daut es ne Bekjierunk. Ekj jleew nich, miene Elren wudden mie veleicht nich han soo jesajcht, daut daut ne Bekjierunk wia. Oba mie wort jesajcht, daut foaren de Dinja trajcht moaken un daut wie nich, wan wie de Taufe äwajinjen, dan wia daut, dan fungen wie en Januar, fungen wie een aundret Läwen aun. Oba derch dee Tiet, ekj hieed opp met de Frind toop to sennen, Un oba met dee Frind toop, jrods waut ekj dan daut Joa de Taufe äwajinkj, met dee toop fua wie doawäajen wajch un drunk wie doawäajen. Soo, dit es nu een Enj trigj, waut ekj nu sie von dit. Oba daut es eent, wua wie soo staut dan wieda jinjen. Un daut wia veleicht noch irjentwua, mie wia daut soo, na, doa haud je wie eemol ons Läwen dan jeendat. Un en de Werkjlichkjeit wia kjeene Verendanis jeworden. Un dan opp eemol derch de Bibel to kjanen to lieren, en Reema, wua daut sajcht, daut aulemaun kjemt kort. Kjeena kjemt nich bat wua daut hee goot jenuach es, toom daut hee woat em Himmel aunkomen. Jo. Un dan schieeden mie de Varschen dan doa aun, daut kjeena kjemt bat doa, oba dan wieda un wieda, bat waut mie daut Veständnis dan kloa wort, von daut wie motten eemol ons Jesus hanjäwen, aundasch wudd ekj nich wajch sennen em Himmel nenn. Jo. Un ekj ha, wua ekj sajen deed, wua mie aunfungen dise Dinja em Stich to woaren, wua mie daut onmaklich wia, soo wia daut dan uk met mearere Dinja. Spell, waut ekj emma haud jehorcht, daut wia mie aul onmaklich. Ekj haud daut noch emma foadich, oba mie wia daut aul onmaklich. Dan een Dach, doa wort ekj aun, miene Fru haud daut aul aula oppjerieemt. See haud sikj aul von ea bekjieet. Un see haud daut aul aula rutjedonen un oppjerieemt, soo daut wia nu wajch. Un ekj freid mie doatoo. Irjentwoo kunn ekj noch nich soo rajcht, daut ekj wudd de Dinja mol selfst mol tersied doonen un loosloten. Oba see haud daut dan oppjerieemt un dan freid ekj mie doatoo. Dan opp eemol dan kjeem ekj opp 1. Johanes, Kapitel 1, Varsch 7, jleew ekj, es daut. Un doa sajcht daut dan, wan wie onse Sinden bekjanen doonen, dan es hee tru un jerajcht un hee vejeft onse Sinden un hee reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Un dan kjeem ekj opp Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 un 9, doa sajcht daut, daut wie sent derch de Jnod jerat. Un daut es een Jeschenkj von Gott. Un daut es nich ut onse ieejne Woakjen. Un doa wist ekj, daut daut, doonen kunn ekj selfst nich, daut ekj wudd jerat woaren. Oba daut ekj daut dan must kloa haben, daut Jesus Christus, hee haud sikj fa mie aun daut Kjriez loten noaglen. Un derch daut, daut es, wua ekj dan kunn jerat woaren, wan Jesus Christus daut haud betolt fa mie. Un dan wist ekj daut, okay, na, dan bruck ekj daut aul nich un dan freid mie daut. Un jo, daut es woo Läwen wieda jinkj. Soo, du wurscht sajen, eemol daut derch de Bootschoft, waut een Prädja, waut bekjieet wort, de Prädicht, daut Wuat Gottes, daut wort kloa doajestalt, daut räd die aun, daut deed die convicting aun Hoat. Un dan uk de Leew, waut, wan wie sajen, de Leew, du rätst von de Leew, daut emma wada trakjt, nä? Soo de Leew von Voda, daut es, wie seenen daut, du sajchst, de Leew von Voda, daut schält äwa, nä? Es daut, waut die, daut sent de Dinja, waut du wurscht sajen, waut die haft convicted, eemol daut Wuat Gottes, Reema sajcht, derch daut Wuat prädjen kjricht een Mensch de Kloaheit, nä? Daut es, waut du wurscht sajen, daut es daut, waut die haft werkjlich jeholpen. Yes, daut es een Poat, de Jemeenschoft deed een sea grootet. Daut trock doano, daut brocht waut doa, wua ekj dolla unja daut Wuat kjeem, wua ekj mea von daut Wuat. Un dan es mie dise Dinja aula aunjefongen em Stich to woaren, dan hab ekj väl mol bat medden en de Nacht jesäten un ekj hab de Bibel jehorcht. Un uk Bootschoften jehorcht, wua ekj dan mie bloos Earphones en de Uaren aundeed un dan väl mol bat medden en de Nacht toojehorcht. Mea Bootschoften, mea Bootschoften, ekj well mea un ekj well mea. En de Bibel jeläst. Ekj hab de Bibel äwa dee Tiet väl mol, daut Niee Tastament väl mol derchjeläst un soo wieda. Daut haud ekj ea aul sea väl emma jeläst, ea ekj to dise Kloaheit kjeem. Oba jo, krakjt soo aus du sajchst, daut es waut daut driewen deed, de Jemeenschoft, waut wie doa hauden, un dan uk noch doa eemol unja daut Wuat Gottes soo komen, wua ekj daut kloa vestonen kunn. Sea goot. Wie hieren jrods uk, woo du rätst von, jie wieren de Taufe äwajegonen. Du hast veleicht soo jedocht, wiels jie wieren de Taufe äwajegonen, nä? Un soo aus ekj ruthieren deed, hast du daut dan uk eemol kloa jekjräajen, oba jo, du sajchst, du hast daut eemol kloa jekjräajen, daut de Taufe wia nich de Wadajeburt, daut wia nich de Bekjierunk, nä? Fa een Mensch, waut dee veleicht sajcht, daut, well, ekj sie jetauft un de Taufe, daut es de Wadajeburt. Waut wurscht du to soon Tohorcha kjennen eemol sajen, veleicht? En kort sajen, like, veleicht Moot toospräakjen aun dee Sach jrods. Wan dee sajcht, dee haft sikj jetauft un oba dee weet daut nich mea, aus de Wadajeburt es. Waut wurscht du kjennen to soon Mensch Moot toospräakjen? Well, ekj wudd dan sajen, Johanes Kapitel 3, wua Nikodemus no Jesus kjeem doano. Un Jesus säd to dän, ekj wudd jlikj, dän Varsch wudd ekj jlikj to läsen. Johanes Kapitel 3, doa rät daut von, daut es Nikodemus doano no Jesus kjeem, daut wia eene sea bekaunde Schreftstäd, wua daut es. Un hee säd to am, daut de Mensch must von nieem jebuaren woaren. Soo, de dredde Kapitel, wan wie de dredde Varsch kjikjen, daut doa sajcht, daut Jesus säd to am: "Ekj saj die de Woarheit, wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen." Ekj wudd goanich jewist han en de Werkjlichkjeit nich mol, waut es eene Bekjierunk, ooda waut es eene Wadajeburt. Mie wudd daut krakjt soo jegonen han, aus waut Johanes hia, aus Nikodemus hia soo sajen deed, daut, woo kaun een Mensch noch eemol trigj, kaun hee noch eemol trigj en daut Muttalief nengonen, om noch eemol jebuaren to woaren? Daut es fa mie dan uk krakjt soo daut sennen jewast. Un dan kjrieech ekj daut bie mie bloos kloa, daut eene Wadajeburt, daut es Jeist, daut es nich daut Fleesch. De aundre Schreftstäd, waut wie han, daut es veleicht krakjt hia groots, doa sajcht, dee waut vom Fleesch jebuaren woat, es Fleesch. Soo, wan wie aunkjikjen dan von Adam, Adam, de gaunz ieeschte Mensch, wie sent aules Nokomenschoft von Adam, un daut es aula vom Fleesch jebuaren. Un Jesus wia, wua de Enjel no Maria kjeem, dan säd de Enjel to Maria, daut du woascht een Sän haben. Un dee säd, daut de Heilje Jeist woat äwa die komen. Soo, nu woat Jesus von däm Heiljen Jeist aunjefongen. Un daut, woo hee jebuaren woat, soo hee wia nu derch Jeist, un derch dän wudd ekj nu bloos sajen, nu es doa kjeene aundre Wajch, woo wie kjennen Jesus komen, aus bloos derch disen Jeist. Daut wie daut eemol em Jeistlichen motten aunnämen. Na jo. Sea goot. Wie seenen daut uk eemol, Petrus sajcht daut, woo sajcht daut doa krakjt, Wota es nich waut de Drank woat rein wauschen deit, nich? Soo eemol es de Taufe, daut es nich eene Wadajeburt. Daut es, de Taufe finj wie, daut es een Beteeken von waut em Jeistlichen deep bennen passieet es, nich? Daut de Mensch jeendat haft, daut de Mensch buten wie bewiesen, es daut nich waut du, es daut waut du daut wurscht sajen, ooda? Yes, ekj wudd krakjt soo dit sajen. Ekj wudd sajen, de Mensch, dee woat eemol äwazeicht. Dee kjemt opp eemol wua bie een Enj. Dee kjemt eemol bie doa, wua hee met sikj selfst bloos gaunz bie een Enj kjemt, wan hee weet daut eefach, hee kaun sikj selfst nich raden. Un dan opp eemol Gott deit siene Oabeit, dan schenkjt Gott dän dän Heiljen Jeist, wua de Mensch dan eemol Fräd kjricht. Un wan de Mensch dän Fräd haft, wan hee sikj dan taufen lot, dan saul daut doaropp gonen, daut daut saul een Tieekjen sennen doafäa, daut hee de Wadajeburt haft. Un daut es, de Wotataufe wudd ekj nich wellen, dee well ekj nich dol ranen. Daut es sea fein. Jesus selfst sajcht, daut wie sellen gonen de Menschen von daut Evangelium auntobeeden un wie sellen de Menschen taufen. Daut well ekj nich dol ranen. Oba en de Werkjlichkjeit, de woare Taufe, daut es de jetauft met dän Heiljen Jeist. Em Oolen Tastament, doa hauden wie daut de Israeliten, see kjrieejen de Beschniedunk. Un daut wia doa een Tieekjen opp, daut Abraham siene Nokomen sullen sennen. Un nu de Taufe, daut es eemol een Tieekjen doaropp, daut ekj sie von nieem jebuaren, ekj sie wadajebuaren. Amen. Sea scheen. Jo, sea goot. Jo, soo wie haben eemol een bät jehieet, woo dien Läwen wia ver de Bekjierunk, woo daut kjeem, daut du bekjieescht, daut wie unja daut Wuat komen un uk Jemeenschoft haben. Daut es sea scheen. Un ekj frei mie aul to hieren, waut wie woaren hieren, waut dien Läwen haft jeendat no däm. Kaust eemol een bät metdeelen, waut daut es, waut Jesus en dien Läwen jedonen haft, woo du hast kunt äwakomen en Dinja un woo du hast kunt Fräd kjrieen un soo wieda. Wurscht du eemol kjennen een bät metdeelen von daut Poat? Jo, ekj hab dan bloos fuaz Siech äwa dise Dinja. Ekj wudd mie sea väl mol han jewenscht, soo aus ekj von väle hieren doo, wan dee een Zeichnis metjäwen doonen, daut dan wia mien Läwen bloos eemol gaunz aundasch, daut wia daut soo hastich aunjedreit un bie mie wia, mie worden Dinja, Sachen stichen, dan wist ekj, daut dit sent Dinja, waut ekj mott aufstonen. Lota aun em Läwen, doa wudd mea emol sennen waut aunjekomen, dan wudd et noch meist krakjt soo jespäat han, na, nu hab ekj aul jewossen aus een Christ, nu woat mie daut aul nich schoden, dan mott ekj daut bloos noch wada kloa moaken, daut dan wia daut fa mie Sind, dan es daut nu uk nich goot fa mie. Un daut ekj daut dan nich too weinich nojinkj. Un ekj wudd een Exempel kjennen sajen, daut es jrods daut Spell, een veschiednet Spell, waut ekj dan wada dolla sach, ekj es veleicht trigj aunkomen. Un dan mott ekj mie daut bloos kloa moaken, daut wia dan nich goot fa mie un daut es nu uk nich. Daut es eent, waut mie endren deed, daut ekj kaun nich mea soo läwen aus ekj well. Nu es daut Christus, waut en mie läwen deit. Un nu lot ekj dän en mien Läwen wiedakomen. Nu doo ekj nich mea miene ieejne Entscheidungen mea. Nu moak ekj de Entscheidunk, waut bäta wudd sennen, waut Christus wudd wellen von mie. Pries däm Harn. Jo, un soo aus ekj die uk kjan, ekj hab die fa de lenjre Tiet jekjant un jo, du best uk Eltesta doa enne Kjoakj, wua wie enne Kjoakj foaren. Daut, jo. Weetst, ekj kjan die soo väl, daut du hast uk een Velangen, daut mea Menschen kjennen to Woarheit komen un daut mea Menschen daut Wuat hieren doonen. Waut wurscht du disen Mensch sajen, waut dee veleicht, dee es haulf wua dee, like, dee weet nich mea, aus dee bekjieet es, sie ekj ooda sie ekj nich, ooda waut kaun ekj doonen, om daut mol kloa to kjrieen? Waut wurscht du to soon Mensch sajen aus daut? Johanes eene Städ haft een Varsch, daut waut to sajen, daut ekj schriew junt dit, om daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Daut haft een Varsch en Johanes. Un dan sajcht daut uk en Reema 8:16, sajcht daut, daut Gott sien Jeist, dee jeft ons Jeist daut Zeichnis, aus wie siene Kjinja sent. Oba weetst, sea väl mol sent de Menschen, dee sent von kjlien aun oppjewossen un wua dee dan sajen doonen, daut jeit nich, daut du daut kaust weeten. Weetst, un dan helt eena daut trigj. Ekj wull bloos een kjlien bät sajen von miene Mame, see wia äwa däm aul, ekj jleew, see wia dan 75 Joa. Un dan säd see emma soo, see säd, what about aul daut, wua aun jerät, waut ekj emma ha jeheat? Un dan ha ekj äa mol eemol met oppjeholpen, säd: Mama, kjikj mol, dee Räden, waut jie han jeheat, un wan jie han Buße jedonen äwa dee Räden, un jie han daut äwajejäft no Gott, dan deit Gott dee nich mea trigjhoolen, dan deit jie daut selfst noch wada äwa dee hoolen, wan jie dän emma wada loten bodren. Junt es fa dee aula vejäft. Jie motten daut nu bloos noch aunnämen, daut daut vejäft es. Jesus, dee säd aun daut Kjriez doa eemol, daut es nu foadich. Un hee haud daut aula foadich jemoakt, daut jieda Mensch, hee haft daut fa aule Menschen doajestalt. Bloos de wichtich es nu vondoag noch, daut de Mensch daut dan uk aunnämen deit, waut Jesus jedonen haft. Daut see nich daut aufschuwen doonen, waut Jesus haft fa an jedonen. Wie haben en Petrus een Varsch, wua daut sajcht, daut Jesus es de Akjsteen. Hee es dee, waut doa es jekomen toom raden. Oba fa dee Menschen, waut daut nich aunnämen, fa dän es daut de stumbling block. Oh, jo. Oba fa dee, waut daut aunnämen, dee woaren een Säajen kjennen wieda läwen. Soo, soona waut doa nich kloa haft, waut hee, es hee woat jerat sennen ooda nich. Ekj wudd dän toroden, daut dee sikj aun wäm naun deed, daut dee am kunn met de Schreft derchhalpen un dan doa derchwiesen, daut de Bibel daut sea kloa doalajcht, daut de Mensch kaun weeten, aus hee jerat es. Wiels, wan de Mensch daut nich kaun weeten, aus hee jerat es, dan stemt de Varsch nich, daut, wan hee sajcht, ekj schriew junt dit doaropp aun, daut jie daut weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Dan wudd Jesus nich soo waut jesajcht haben. Na jo. Dit sent Johanes siene Wieed, waut hee doa sajen deed, oba daut kjemt aula, daut es aules jeinspirieet von Gott, daut Gott sien Wuat. Jo. Un doawäajen weet ekj daut. Nu ha ekj mie jedocht, daut kjemt mie hia nich groot aun, waut ekj hia groot hab, oba doa sent soo väl Varsch, waut eena doa bennen finjen deit, wan eena daut ieescht eemol kaun kloa kjrieen, dan sent dee doa aula. Soo, du wurscht sajen, daut wudd sennen, daut aun Gloowen aunnämen, daut es, like, daut bloos mol aunnämen. Like, daut jleewen, waut Jesus jedonen haft. Un dan uk, wan wäa daut nich, bloos nich kloa kjricht, väl mol, daut es uk sea wichtich, daut irjentwäa deit met wäm räden, nich? Jo, daut soon Mensch, waut doa strugglen deit, daut dee daut metdeelt met aundre, waut dee strugglen deit, nich? Soo, du wurscht sajen, Gloowen aunnämen un uk met irjentwäm räden äwa dise Dinja. Nich too sennen, op sennen wäajen dise Dinja, daut de Mensch kaun jeholpen woaren, es daut, waut du wurscht sajen? Jo, krakjt es daut goot. Sea goot. Okay, wan du nu kust noch veleicht een Dinkj, waut die wichtich wia, waut du kust onse Toohorcha metjäwen, hia toom toomoaken, daut eene Dinkj, waut du kust Moot moaken, waut du kust Moot toospräakjen un oppmuntren, waut wudd daut sennen, waut du kust? Dan, to daut wudd ekj sajen, de Tiet, dee es sea kort. Jesus sajcht, daut ekj woa wada komen. Un Jesus sajcht, daut ekj woa miene Jemeent komen holen. Un siene Jemeent, daut sent krakjt dee, waut sikj han hanjejäft, waut daut jleewen doonen, waut Jesus fa an jedonen haft, waut daut aunnämen doonen. Daut sent Gott siene Kjinja. Daut, wäa daut aunnämen deit, sent Gott siene Breeda un Sestren. Jesus siene Breeda un Sestren, saj wie. Jo. Un ekj wudd sea jiedem Moot toospräakjen, daut nämt de Tiet woa nu, waut hia es. Sea väle wäaren sikj doafäa, wäajens see woaren veacht woaren von äare Breeda un Sestren. Un Jesus sajcht, wäa Voda, Mutta, Sesta, Brooda leewa haft aus mie, es daut nich wieet, mien Nofolja to sennen. Daut Jesus daut gaunz ieeschte en ons Läwen es. En Matäus 6,33 sajcht, daut tracht daut gaunz ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, un daut aundre woat aula toofaulen. Sea goot. Jo, soo, jo, wie vondoag es de Jnodentiet hia, nich? Daut ekj hia von die, daut es wichtich, doot vondoag, wan du daut nich kloa hast, doot daut nu, doot du waut met daut du daut kloa kjrieen, nich? Daut es daut, waut die wichtich woat. Jo. Sea goot. Jo, soo, jo, wie weeten nich, aus wie morjen woaren läwen, nich? Daut es wichtich. Vondoag es de Jnodentiet. Oba aus de morjen noch waut sent, daut weet wie nich. Soo, jo, sea goot. Wie woaren daut eemol krakjt hia soo loten. Un veleicht hast du eene Froag, veleicht wurscht du jleichen met wäm to räden. Du weetst nich, met wäm du kaust die naundoonen. Wie woaren ons Phone Numma hia han. Roop ons aun. Un wan du bie ons wurscht wellen met Conny Thiessen räden, wie woaren uk dit Phone Numma, jie kjennen dit Phone Numma aunroopen. Un dan kjenn wie junt naundoonen aun Conny Thiessen, ooda wan jie wellen met irjentwäm jleichen to räden, met mie. Soo. Gott sie met junt. Ekj wensch junt väl Moot, Krauft en jun Läwen, wieda wajch, en Jesus Christus sienen Nomen wieda wajch gonen.